Ça, c'est la vraie fin de Dexter. 10 ans après avoir disparu, Dexter vit une vie tranquille à Iron Lake sous une nouvelle identité jusqu'à ce qu'un événement vienne troubler sa routine. J'avais aimé la fin de la première série. Dexter finissait seul, perdu, sans repère, sans pour autant répondre de ses crimes. Cette nouvelle série est censée nous donner un vrai final, c'était très prenant, mais la fin est encore plus bâclée que la fin originale. Même si j'ai vraiment bien apprécié tout le reste. On a tout le côté nostalgique, quel plaisir de retrouver Dexter Morgan, sa personnalité, sa voix off. Debra Morgan également, quelques musiques même si elles sont plus discrètes. On sent qu'on est en train de regarder Dexter en version moderne. Le début de l'histoire ne nous fait pas penser à l'ancienne série, mais petit à petit on revient à tous les codes que l'on connaît et ça c'est génial. On retrouve un peu l'ambiance, le suspense, la tension, il y a moins d'humour mais tout le côté crime, serial killer, trouble psychologique, retournement de situation est au centre du scénario, comme auparavant. Même s'il y a quelques événements prévisibles et que tout le développement de la relation avec son fils est anecdotique au début. On reste accroché à son siège jusqu'au dénouement qui est complètement rushé, comme s'il fallait finir au plus vite. Du coup, la scène finale semble totalement illogique, des personnages changent carrément de personnalité d'un coup, et surtout on a un final qui semble trop beau, comme s'il fallait que la justice triomphe. Dexter a toujours été un personnage complexe et absolument pas du bon côté. Le fait qu'il s'en sorte, c'était ça qui était génial. On n'avait pas besoin d'une morale aussi niaise. Côté réalisation, c'est bien plus moderne en termes de mise en scène, on change carrément de décor pour le froid du nord des États-Unis, plutôt une bonne idée, le casting est vraiment convaincant, Michael C. Hall et Jennifer Carpenter toujours aussi excellents, Jack Alcott ça pouvait aller, mais bravo à Clancy Brown, impressionnant.